Malkhung kwtal chalokmani jarwi kisani bagwi thwinani katikha nok bugra. O koktwma kasui phaikha Agartala Doleshwar Road 1 number amchaio. Tabuk malkhung bugra sakham nogo kwlaijak. Koktwma saimankha TR01BM0575 number ni Wagoner malkhung twiwi ongkhormani Doleshwar amchaio, phiyaba malkhung kwtal chaloknai road number 1 amchaio sokpaikheno malkhung turning nama jora kubuni nokni gate bisingo habwi rio, kisani bagwi thwinani katikha nok nukhungni bororok. O patimungno nugwi kami amchini lukurok tei nogo tongnai borokrok malkhung kwtal chaloknaino sakham nogo twlangwi thanglaikha. Gana gini tongnai lukurok sai khna rwkha, malkhung chalokna bagwi swrwngwi tongmani bo. Phiyaba o malkhungno twiwi turning nama jora kubuni borokni nok gate bisingo malkhung yaphao narwkmaya wngwi gate swbaiwi habri rio, abo bai malkhung bo haino headlight rok bo haino bai thangbaikha. শুধু আয়া আমি এখানেই থাকি। আমি খবর পাইছি, খবর আইয়া দেখি গাড়ি এইভাবে ঢুকে এখানে। কইতাছে, কেউ কইতাছে 1 নম্বরটা ঢুকিয়া, ওদের টার্নিং লইয়া, কি হইলো, এরপর গাড়ি সোজা দিকে ঢুকাই দিল বাড়ি। যদিও আমাদের বাড়িতে কেউ সামনে আসলো না, আমাদের গেট টেট ভাঙলো, এখন আয়া এই যে জলের ট্যাঙ্কির মধ্যে আয়া বাড়ির ধাক্কা লাগে মনে হয় বাঁচছি, নাহলে হয়তো বাড়িতে সোজা থাকলে হয়তো ঘরে ঢুকে গেল, ওয়াল সাইডটা ঘরে ঢুকে গেল বলে। এটা তো কোনো ব্যাপারই না, আমাদের গেটটা ইয়ে করা। এটা কিভাবে কেন এই গাড়িটা এরকম বলে? হ্যাঁ, কিভাবে আইলো এটা আমরা তো আর কইতে পারতাম না, আমরা তো কেউ আর এরকম ছিলাম না সামনে। পুলিশ আইছে? না, পুলিশ এখনো আসেনি। পুলিশে খবর দেওয়া হয়েছে? না, মানে হয়তো কিভাবে হইলো না, ব্রেক ফেল হইলো না কি হইলো, এটা তো তাই নিজেই কইতে পারবো, আমি তো আর ঠিক সেইভাবে কইতে পারতাম না। আপনার কি মনে হয় যে এটা নতুন শিখা এরকম? যেহেতু এল লাগানো, আমরা হয়তো ভাবতেছি নতুন শিখা, হয়তো নয়া বাইরেছে, গাড়ির পেছনে যেহেতু এল লাগানো আছে, এই আর কি, আমাদের ধারণা, এছাড়া আর কিছু না। এছাড়া তো উনি কোনো ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে আপনার? না, ওই তো যা হয়েছে, উনি বলছে যে ঠিক আছে, যা ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে আমরা দিয়ে দেবো। যেহেতু আমাদের কোনো লোকজন ছিল না তার সামনে। কোন জায়গা থেকে? দলেশ্বর post office, old post office. Khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Tripura hasteni joto lukurokno no Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Rath Yatra ni kha kaham tai khulumung yapharo. Swarna Kamal Jewellers nokni bagwi tubui phaikha Swarna Barsha offer. O offer chengrijaknai 23rd June ni simi 12 July jora. Taibo tongo nokni bai koktwma kaham. Abo wngkha norok kwcham rangchakno swlaiwi kwtal hallmark gwnang rangchakni manwi twlangnani sepbo tongo. Obo simiya, kotor khwlai diamond ni necklace exhibition bo chengwi rijak. Gold ni making charges o khe tongnai 25% off, tei diamond ni making charges o khe tongnai 100% off. Amo simiya kho, mega lucky draw o tongnai duita scooty, tei lucky draw o tongnai 11ta home appliance. Tei nirok paibrum no sokat bo rijak. Jotono lamsogo Swarna Kamal o phaina bagwi. Tai chini Swarna Kamal ni showroom salbrum no khulukjak tongo. Hambai.